Mi dici ok o no? Perché non vedo. Ah, s'il y a quelqu'un? Le coach commence à montrer ses limites. Après aussi, est-ce qu'il peut faire plus? Tu prends les confidences. Tu prends tes confidences. Adesso perché ci sono moltissimi che attaccano. Quindi facendo con solo euro, non vedo che si vince. Hein? D'orange, une pomme. Ah oui, on va le mauvais dire. Voilà. Moi, c'est le champagne. Champagne sans alcool. C'est un bon. Merci. On va commencer. J'ai juste un tennis. Pourquoi toujours toi? L'arbre ne monte pas de là. Comment ça? J'ai même pas encore dit ça. Mais il s'est blessé avec ses croisés, il doit le manger. Et là, ils avaient acheté un gardien Black. C'est bien. Mais Blancy, c'était le capitaine. Ouais, et puis il était là depuis la deuxième division. Ouais, c'est ça. Tu vois. Il est monté avec le club. Il avait laissé pour l'instant l'autre titre, il perd pas. Ah, mais lui est blessé. Mais même quand il était là, il perd pas autant. Ah ouais? Pas autant? Tu penses que ça va être chaud quand il revient? Si l'autre il continue comme ça l'année prochaine, ça va être chaud? Faut voir, hein. Faut voir. Je pense que tu es obligé, et puis il faut voir comment il revient. Celui qui va le 31. C'est pareil. Il faut dire. Un peu plus? Servant. J'aime bien la fenêtre, Ok, ça marche. Coucou au Sénégal. Coucou au Sénégal. Coucou au Sénégal. On est prêt à partir avec les Lions pour ramener la coupe, Inch'Allah. C'est quelle télé? La FSF TV. Chaîne de la Fédération sénégalaise de football. Mesdames et messieurs, tout le monde est parti au sol, et puis on va débarquer de l'avion. Merci.